Le champ de bataille était une tempête de chaos. Le sang éclaboussait, tachant la terre de cramoisi. L'air crépitait d'énergie primale. Du ciel, Fang Yuan descendit. Une silhouette solitaire au milieu du maelstrom. Ses yeux, froids et calculateurs, scrutaient la scène. Le chaos régnait. Les maîtres gus se battaient bec et ongles. Le désespoir s'accrochait à eux comme un linceul. L'arrivée de Fang Yuan ne passa pas inaperçue. Tous les yeux se tournèrent vers lui, un mélange d'espoir et de suspicion brûlant dans leur profondeur. Il était un phare dangereux, imprévisible. Le sol trembla. Le roi sanglier sauvage, une montagne de muscles et de fureur, se déchaîna sur le champ de bataille. Ses défenses, longues et acérées comme des épées, déchiraient l'air. Les maîtres gus se dispersèrent comme des fourmis devant sa colère. La peur, brute et primale, vibrait dans l'air. Fang Yuan atterrit. Ses pieds touchèrent le sol, envoyant un tremblement à travers la terre. Il se tenait droit, une silhouette se découpant sur le maelstrom. C'était son jeu maintenant. Et il était là pour jouer. Des murmures parcoururent les rangs des maîtres gus. Fang Yuan, le démon infâme. Sa réputation le précédait. Son arrivée était une épée à double tranchant, une lueur d'espoir mêlée au poison de la méfiance. Il est là. Les mots étaient un murmure, porté par le vent. L'incertitude vacillait dans leurs yeux. Pouvait-il lui faire confiance? Devrait-il même essayer? Les lèvres de Fang Yuan se courbèrent en un léger sourire narquois. Il pouvait sentir leur peur, leur doute. Cela le nourrissait. Il mourra comme les autres. Une voix gronda, provocante, défiante. Le python de lave rouge, une créature de rage en fusion, s'enroula au loin. Ses yeux, des braises ardentes, fixèrent Fang Yuan. Un défi. L'air crépitait de tension. Les maîtres gus hésitèrent, pris entre un démon et une bête. Fang Yuan avait semé les premières graines de la discorde. Maintenant, il les regarderait pousser. Le roi sanglier sauvage chargea, une force de la nature déchaînée. Le python de lave rouge siffla, une fureur en fusion déferlant de ses écailles. La terre trembla sous leur puissance. Un choc de titans était sur le point de commencer. Le roi sanglier sauvage percuta le python de lave rouge avec la force d'un glissement de terrain. Un rugissement assourdissant déchira l'air. Le sol trembla. La poussière et les débris s'élevèrent en volutes, obscurcissant les combattants dans un nuage de chaos. Le python de lave rouge se contracta, son corps en fusion s'enroulant autour du roi sanglier sauvage. L'air siffla et crépita lorsque la chaleur rencontra la puissance brute. Des étincelles pleuvaient sur le champ de bataille. Chaque coup était un tremblement de terre, chaque rugissement une promesse de destruction. Attention. Fang Yuan observait, les yeux froids et calculateurs. La bataille faisait rage autour de lui, mais il restait intouchable, un prédateur attendant son heure. Les maîtres gus observèrent le déroulement de la bataille, leurs visages marqués par l'admiration et la terreur. Fang Yuan bougea. Il se faufila à travers le chaos, un fantôme dans la tempête. Ses mouvements étaient fluides, précis, mortels. Il murmura au vent. Des paroles de pouvoir mêlées de ruse. Il tissait des illusions, jouait sur leur peur, manipulait leurs désirs. Il était le maître marionnier, et eux, ses marionnettes involontaires. Encore un peu. Il les poussa plus près de la bataille. Une petite poussée ici, une suggestion murmurée là. Ils étaient des pions dans son jeu, leur vie sacrifiable. Ils ne ressentaient aucun remords, seule une froide satisfaction. La bataille faisait rage, une danse macabre, chaotique. Mais le vent tournait. L'influence de Fang Yuan, subtile mais omniprésente, commençait à faire pencher la balance. Le champ de bataille sombra dans un chaos total. Le roi sanglier sauvage et le python de lave rouge, enfermés dans leur lutte titanesque, ne prêtèrent aucune attention à la nouvelle menace. Ils étaient trop occupés à essayer de se déchirer.
Les loups éclairs filaient à travers le chaos, laissant derrière eux une traînée de sang et d'éclairs. Les maîtres Gu hurlaient, leurs cris avalés par la tempête. Ils étaient pris au piège, pris dans un maelstrom de leur propre création. Fang Yuan se déplaçait, tel un spectre à travers la tempête. Il était intouchable par le chaos, un maître naviguant dans une tempête. Il observait, calculait et planifiait. Le chaos était son bouclier, son arme, son opportunité. Je savais que je ne pouvais pas rester éternellement sur le champ de bataille. Les loups éclairs étaient implacables. J'avais besoin d'un nouveau plan, d'un nouvel avantage. Et je savais exactement où le trouver. Le roi sanglier sauvage rugit, un son de douleur et de fureur. Le python de lave rouge avait enfin pris le dessus. Ses anneaux de feu se resserrèrent, écrasant la vie de la bête. Fang Yuan vit sa chance. Il se précipita vers les mastodontes en plein combat, une ombre se glissant à travers le carnage. Les maîtres Gu, ceux qui étaient encore en vie, le regardèrent avec stupéfaction. Était-il fou? Il marchait droit vers la gueule de la mort. Pourtant, il y avait une lueur dans ses yeux, une étincelle de calcul qui leur glaça le sang. Il n'était pas fou. Il avait un plan. Il atteignit le roi sanglier sauvage. La bête, son sang vital s'écoulant, se débattait faiblement. Ce n'était plus que l'ombre de sa puissance passée, mais elle restait un adversaire redoutable. Fang Yuan leva la main. Une lumière verte pulsa de sa paume. La cigale du printemps et de l'automne, il libéra son pouvoir, manipulant le cours du temps autour du roi sanglier sauvage. La bête fut prise de convulsions, ses mouvements ralentissant jusqu'à devenir d'une lenteur extrême. Fang Yuan profita de son avantage. Il attaqua. Ses mouvements étaient un flou de vitesse et de précision. Il était un tourbillon de mort, récoltant ce qu'il avait semé. Le roi sanglier sauvage, affaibli et désorienté, n'avait aucune chance. Ses rugissements se transformèrent en gargouillis rauques lorsque Fang Yuan porta le coup final. La bête s'écroula au sol, son sang vital tachant la terre de cramoisie. Fang Yuan se tenait debout au-dessus de son ennemi vaincu, la poitrine haletante. Il avait survécu, mais la victoire avait eu un prix. La tension due à l'utilisation de la cigale du printemps et de l'automne lui pesait. Le python de lave rouge, libéré de son ennemi, tourna son regard mauvais vers Fang Yuan. Il siffla, une fureur en fusion déferlant de ses écailles. Il avait gagné cette bataille, mais la guerre était loin d'être terminée. Fang Yuan soutint son regard, son expression indéchiffrable. Il était épuisé, blessé, mais il était encore en vie. Il avait survécu là où d'autres étaient tombés, et il ne tomberait pas sans combattre. Il releva le menton, un défi dans les yeux. Il ne reculerait pas devant cette bête, pas devant qui que ce soit. Le python de lave rouge se jeta en avant, les mâchoires grandes ouvertes. Fang Yuan tint bon. Il lui restait une carte à jouer. Fang Yuan disparut. À un instant, il était là. L'instant d'après, il avait disparu. Le python de lave rouge, confus, s'écrasa au sol là où Fang Yuan se tenait l'instant d'avant. Fang Yuan réapparut. Il était à l'intérieur du cadavre du roi sanglier sauvage. Il avait utilisé les derniers vestiges du pouvoir de la cigale du printemps et de l'automne pour se transporter dans le corps de la bête. C'était un pari désespéré. Mais c'était sa seule chance. Il était en sécurité, pour le moment. Le python de lave rouge ne pouvait pas l'atteindre ici. Il était entouré par l'odeur du sang et de la décomposition, mais il ne s'était jamais senti aussi vivant. Il avait survécu. Il ferma les yeux, prenant une profonde inspiration. La bataille était terminée, pour l'instant. Mais la guerre était loin d'être gagnée. Il le sentait au plus profond de lui. Il était un pion dans un jeu bien plus vaste que lui-même, et il était déterminé à en sortir vainqueur.